N'ubwanzu bw'umuguzi. Biamono sana mwancho murieli abegetaseni kya Ndizi TV chinga kyogendeta gusangana intwe imeyo morobili obwensa kya bono mambia stogendete gukwanira amange litukeliga lya Jumatano mwancho murieli litukeliga na twagatebya kigima ngane lituko togochengera litukulinene lya bakoli emirimo na twakumanya igabwa karenga omogeni tongo ikirana lesi studio atumanyinga ninki kogera abakenya bagochengera litukeliga nkairia chakerete omwancho muri asanga na intwe asomorobire iga wensa kyabono mambia wetera ase namba yesime ya 0792192834 elindo tumanye ngaiyo holiday yago oyebwaterete koru na boigo ningiye kogera ogochengera litukeliga gosemukoriki babwemeremo gochengera nere litukeliga igosanga na intwe asinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube Ndizi TV News asensemo ya website www.ndizitv.net yangirili bageli gali abene kumwaligania se studio atomanye na kyakorukwa na ndenga yakorwa karibu sana asante jasa mali tangorukwa Evelyn okay Ekondo Peter okay Ekondo mwalimu oso ntisamo chirichia marani school kurukunga St Paul's Rioma Secondary School okay naende seitogere Monyerero Monyerero ward na sa kurukunga Monyerero nigonde kiongozi usomurai gwa barimu ase kiombe gya Kupet uno omokonyi umuriki okay almaarufu nga assistant executive secretary karibu sana agaiga asigitaseni kya Ndizi TV elinde tobeto gosanga no mwancho murigerera nimetenga litukeliga ne litukolinene sana asensemo yabakori emirimo akora tumanyingo Labor Day ningiye kogera togochengera Labor Day yeto ko yechengera asengecho erinariri tukoli bekirenga International Workers Day nariri tukaba abakori emirimo bakwegokya erinde libarigerere the achievements ba mekiri asemyake yonspi ya labor movement okay ngento kikelia banyarire ko bagoikeranya asensemo yokoranga ngwakano barebuya asensemo yokorigere ngasi bakoregasi buya barendire na sensemo yokorigereringa amagani yabo ahikeraniwe mono ekinakiga kugana abantu ba celebrate ogose twa celebrate amagana ya Labor Day okay madam nabago tatebinga Labor Day ngaya chakirite bakegacha goikeranga na into ba Kenya tegatoba twagochengera litukeliga Labor Day osamagana ya labor movement achagete way back in the 18th century okay and the 19th century lakini gachakirita asa kurukunga Europe okay aiga Europe omongina nari ngoro kurukunga Mary Jones Mary Jones ni gachagete movement yoko enishwa ng'abantu bali bare gukora emirimo especially the slaves bakairu hakichiabo European government igo yaringe very oppressive and very draconian yani neli etari kuganiria abantu bakora emirimo yani bari go ba treated bobesana bari go ba treated buna mwanya abantu one kagera bachake labor movement y'abantu aba bakangya kwebeka amo erinde erikobo against the European government one kurugabu labor movement gachaka kwa myaka ya 18th century lakini bono Kenya agaiga labor movement gachagete 1935 na endeye gechagete kurwasa abantu baro barete tukenya gegocha korosia egento gikoro ku the railway kuru Mombasa yechete mpaka Uganda one kerba na baragwe kerba chaka ko korosi go aba India bakabana bo bara abange ba korosi
na naba Africa barenga oraba Kenya lakini abainde na abange barenga one gatoko mundu naro urukuruku nga Makan Singh yoyo nere ochagete trade movement kurukunga the Indian Workers Trade Union. Okay. Eyo nero ochagete amangana ayo ebinde y'abantu ababaindi bakebe kamo bakanya kurwani the colonialist bali barengega bali barikorosia railway yarenge nani nabo bachagete no ine strike intangani yarenge 1939 ya paralyze temerime yo korosia the Kenya Railway yarenge kuru Mombasa Uganda. Okay. Ambia mona sana Madam Evelyn asogoteresera subwagari ngairi tukeli ya chakerte mbakali gachako ikira asense ya Kenya tugachaka kulichengera kolinde Madam kwabere gokoranga abakoli emirima abange asense ya Kenya babere bagwitira makongo anene twariringa bakogenda semigiro abande mbaroro babwangoiga tokoligeria asense meli abanyagitari babere bakogenda umugira sama tukamange eserikali tarabake gwikirania obukoleri bwabo twaruche byombe binde mbiro bebete bigosoka ababwatani kurwa sechi sector asensema y'abakoli emirimo mbabete bagosoka na barabu bakababwatesia ngaya gwike serikali ebe gekoigwikirero kyabo kolende kurwa sensemo yaborokia inkiora kwanire bono igali tukeliga ingikeli chingira mwabere gwikirania asintu na abakoli emirimo abara abalimu egente gitangani ngo toko support umugomo bw'abanyagitari weka tuba support ekyagera abanyagitari abambasoete egente gikorokunga the collective bargaining agreement yani egente kiga koreta ame serikali abakoli emirimo na the employer yani uri okurwa emereria ekere ba make that agreement one serikali chiti goikerania because a constitution ya Kenya article 41 5 leta betenga kero mukoli emirimo nabwate a right yogo and amukoli emirimo nori okurwa emeremeria nabwate right yoko enter into a collective agreement wale kere baso yira se collective agreement yeye mbabwenerete ba nabaro baikirania kugani kuri kwabo bono serikali techiti gokoraki techiti goikerania kurwe myaka umwaka uri 2017 mpaka boniga banya gwikirani magani yayo bono ikagera bakasomo giroyo bono mogiroyo baire for long na bakenya ngumbi abare astinye gitari na toko genda ndiko nyora bukonyi bono nekiyeko garanga the trade unions chinde echaso etamo elinde eri gusindikise serikali yanche etegerere amagania y'abarimu abanyagitari wana naitubuna abarimu tuntu asoete into a collective agreement ya 2021 2025 okay tetwale ti so much gain mucha story na abakoli emirimo be serikali abo barabarimu abo bakorosi every other profession because ndoma itinga onde bensi ogokole emirimo ga Kenya na eterete mikono yangu y'umwarimu bono agreement batoete increment endeyons lakini ibintu biro bakolete bikeigo bono ndogo tebanga ngocengera tori tukeri mono ekiagera ntoranyora buri egento gekogera tocenge egento gekogera umwarimu acenge nekero payslip yaye koba improved kurwa sere boniga emirimo togokora nemenene naende korigerete ngabona ngo transit tori koru 844 system to the CBC eyeganetie omukoreri bwigoro mono naende ganetie omwarimu akanubu ya mono lakini nonya rero togocinga ritukeri tori na mogoko kiagera payslip yeto terakoraki teraba enhanced terae gukende abarimu abange bwango iganto aye guchi promotion abarimu abange bakemba kanyora lakini naenda abange bado mbatigarite batanya kanyora promotion yango tebiga freedom omwarimu naro okorire emirimo for 17 good years atanya kanyora promotion
oroche mwarimu natwara omoyo bwogochingera ritukenya tagotwara ekiagera naroche ng'ana ki government ya Kenya temokorere tiki temokorere tibia one government ya Kenya te inochi gose ngotegererere mono amatakwa y'abarimu gose amatakwa y'abakori egasi emeremo bande ekiagera egentekene nekyo omokori emeremo no konyara anyore bese isaine okomokonya bwoye naende anyore asa gokora egasi atabwati gento kende yose yakoraki gekumuchanda naende abu government gwike play a very big role yoko ensure nga kero mwalimu onyorere compensation erengia ekogera omwarimu yakorera emirimo biamo. Narora madam ase egazeti ya rero ya Daily Nation ntoba tokumurikira egati y'abakori emirimo kero kurigereria nga omworo kyo ire konyora engere yaye so mwaka w'ikiri 2020 nigari konyora umushara 56,092 shillings ayino mwaka w'ikiri 2020 korendekera yigete umwaka w'ikiri 2022 okurigereria nga umushara ulioye opungwete wikera 51,475 na nsemende y'omukori emirimo ase county oyore konyora kishiringi kiribu 25 ne 44 ase omwaka w'ekiri 2013 wekera ase omwaka w'ekiri 2022 nigakonyora umushara of 58,399 eyo minute nga nigo buna matuka konya gusika gusebune myaka konya comment kana nigo kibese kiri abakori emirimo bakonyora nigo kigendete kwira nanse kero kende korengana no kurigereri kwago umushahara bw'umukori emirimo obwenete kwira nanse wasobwenete komenta umushahara w'umukori emirimo tubwenete kwira nanse according to the labor laws aliya so umushahara oyore instead obwenete gutira tubwenete kwira nanse nande kine kingo goteberinga tubuna abarimu bire rutore ndoranyora kento gekogera togoke kege umushahara uyo gento kunyakora ki kunyagokeigwa nando kunyagokeigwa senginche ibintu byakire ebinge bikunya kunacho umushahara ubikonacha paka boniga kotebinga abarimu abange bonige baranda stress nandi stress yego chasiki asengencho ebeseri bakonyora tekoretiki teisaini naende egendete kunya kunacho kiagera beseri okonyora togokorera gento kiamana kiragere nga nayo ruku naye no mukori emirimo ore omenye buna abantu bande bakomenya igo ekere government ekorigereri yarra abarimu chibese abikunya kogendansi ekinkeribuya ngeribuya nande ngibonete ko baboiga according to labor laws umushahara ubwenete gutira tubwenete gokea ne baboniga gosena egento ngiacha yatebe ngo for example mwachenji gukorwega guchia umushahara ubwenete gutira tubwenete kogendansi ntoroche nga ekero omugiro bete kogo chako bene nabaruke bali ba JSS amangana na mange babere bakwemurungani gati yabo koegwa contract iyo mwaka yo mobayetu ekamento gwikemya kebere nabo igasensemene nene bali kwemurungani no kurukwa chintans kero kende ningoto bwenete komo chiasenga neje igane kyombe kyo kulika baruke gya TSC wose ne serikali bonsi babwenete kobosiwa number 1 government igo yategete ose serikali yategete bridge the gap yarenga CBS junior school erinde eri kagara wano bakarwe proposal cha TSinga kalikanga abalimu on internship program lakini kero kurigeta internship kirimanishete erite internship eliminatinga oyo no mwanafunzi ore eskuru obosoma utara graduate okogenda kore internship erinde yanyore experience arigereriwo ayira nena inde campus goseira nadia za gusoma atiko graduate
lakini ya tokire nga TSCero na TSC matene bwate even their legal advisors ba bwene to ba advice baba tebe nga internship yete bwene to kora ki to bwene to ba yiget wan to kolika permanent and pensionable teachers. Okay. Bueno bakama ko roba robu baganchira na kolika abali mu internship program na no mwali mu yo koliko on internship program no mwali mu chete university agakura aka graduate. Okay. Ekana graduate ochirege gane certificate yaye o apply re nande agene uchi TSC o iro registration number kumaanisha kero kwa iro registration number ye iye maanisha you are a qualified teacher. Okay. Tori under training wana barabu bakabwata bakalika bari mu aba on internship. Okay. Internship ne program y'abantu bare batarakora training bari on the training process nanda bari mu aba bari under internship bamanyire ko yeguna bese nsini ni mono ebese nsini ni mono ndaba nabantu oroche bakori university ba graduate banyo ba be registered abane babwata chi family bono nakyo mungakibona agote yo family yangango endale gasi lakini ngenda konyora ni magaiga ngende ngeyo ndege kabisa ngetabwa ntuko kwa toke kasa abantu Okay. So that is why bago twaro mugiroyo na intubune kyombe ya kupet especially kwende branch ya Kisi ni gutoko ba support mono oikato ba support erinde eryo government etegerere ritangani government ebalike on permanent and pension. Okay. Na ende to sindikise serikali eba kane tibes eba compensation eba gwene te konyora as a qualified teacher obokole mirimo as a school yes serikali. Okay. Eba kane for that period ba korire gasi as returns because gasi ba korire nengia and even they are even more bale baire gasi nyinge gwetanye kerango keria bagwene te gukora. Okay. Ekero kurigereria nga ekatiba ya Kenya ngwanchirere abakori emirimo asense ya Kenya bagenda somugiro. Ngwanchirere na ende yuere in article 41 one of the ego stating every worker has the right to go on strike. Okay. To picket. Yeah. Nebwate lakini yomaite ase amangana labor relations ekero okorenga kwerende trade union ya rangi iri omurigo omugiroyo ige kumanishanga all other avenues chialigereriwo lakini serikali yangira okoraki yangira otegerera one of the only way yoko sindikise serikali yerinde eryo ekore amangana ekore gente yani ekore gente keria agree gukora goika omo koriegasi agenda somo omugiro. And this is anchored in the Kenyan Constitution the year 2010 and under the labor laws the Labor Relations Act. Okay. Naro the every worker has a right to go on strike. Okay. Na ende government they provide abasigari baba protect ekaba the protests ba picket kabisa erinde eri government ekoreki etegerere. Okay. Ekero kwa bere ko gukwanira kulengana ne katiba buna amagachika lya bwenete kubwatigwa asaba kori mirimo kugenda umugiro kwa bere ko enekenga eserikali ne bwenerete yaina nabanyanyimbo bakuru ubulindi asensemo ya bali bakurubikana na ndio kuno kurubikana kwa molembe kirikende kero kurigeria se ense ya Kenya ne serikali iga yabono iga chinga kya bakori mirimo bakurubikana ngo kibale baye gubulindi buli bwisaine go se serikali ko nyaranga nere ko bonchokera mono kato kurigeria migiro yaito kereto ekereko koruga igensi ya Kenya na tariane ne mono ko nyore government abasigari abagucha bacha guturinda mono ebagucha baikagati na wakora mwachakire muya tima itinge gucha kiabaria baikagati baswa konchokera abakori emirimo abakorobekana. Okay. Eyi etalibuye ekogera kiromo Kenya kiro Kenyan worker mokori emirimo ndi bwensi o Kenya na bwate right yokogenda on strike na ndi yokogenda akora maandamano kabisa no anyane bichulia bugi because picketing is also allowed. Lakini kandi mona kiro kuligereri mnabona for example twatwarete amaandamano makegiga on Monday. Yeah.
lakini kero kurigeri abanyanyimba abe bachete ebagotetebi nga bono ndo ekwende kengeri allowed mutige gokora ki picket but which is not correct ekiagera into buna abakori emerimo tugwate right yoko yo picket yoko robikana na gukora maandamano aya amani kene ngeyo abakori emerimo bagusari egento gyoka batakete ne government ekoreki ebategerere eigwe okugani kwabo nkoroki na ende ikirani okugani kwabo ekina kiyekogera abafanyikazi bakogenda bakora emegireria lakini oba abantu bakurukunga abanyanyimbo mono nibo bagocha basari ase egento kire kyamanya madamana ara amani bagocha bakoraki basari bakutachitia gas baumiza bakori emerimo eyiye taribuye nko bakogokwanera nga mubwate trade unions kero kende ebyombe biga byabakori emirimo motarekira gwanchira nanga nkwenda muri asomugiro akerekende nga ebyombe biga muri asetibu sensemo yaboroke ya kupetingerororo ngotema kiri kurwanirira abakori emirimo motarachi gwanchira nanga bono tigatenda asomugiro kabisa mono daki oikatobeke torete the employer on the table muna boniga SCBA tutagokereti ya 2021 mpaka 2025 ngoerere makogucha bono iga the National Executive Board bachakire kugamba igoro ya the next CBA which ekoba 2026 to 2030 ekwerende CBA nere ekoreta that negotiation nyuma tutarachaka ngabono ngogenda turomugiro guika kwanza tura engage the employer twakwana nere twamuteya matako ama kugani gwitu nuko na baro bate abo kugani kwabo nuko paka se bawikerekera bawika bono bataigwana inipi bono na litoko te bono egento bono kiyoka gyatigaire igega nuko enda on strike. That is why nago tebirire kana chakanga the last resort ya industrial dispute nuko genda on strike ekine kigyo kyomo kyomoirigo kwanza twarachira mangana arbitration twakorire twatire negotiation twakorire twangire kuigwana lakini egento kyomo LP omo korie mermako ako egose trade union yagokora lokurangire strike ekero employer yangire okora yangire gotegerera ambia muno sana sugusangana intembia muno sana mwanchi muri eri abigeta seni Kyandizi TV nigotogenda gusanga imeyo moroberio obwensa kyabona mambia astogendete gukwanira igoro yo gucengera litukeriga ria Labor Day astogendete gusanga nere Madam Evelyn Peter oyogendete gutumanya amange igoro yeli tukeriga nabo igo emeroberi babegeta soko ene kebna nkuruanira bale abakori emirimo asense ya Kenya wegobereka gukwanira asense meli serikali kubwatira na kikori bakobeka soko ene kyanga abakori emirimo asense ya Kenya nkonyora bale libagali yabene nabo igo kwenyelera enyele yabo ubuna eganire kuri mwanchi muri lyango kwenyelera nga abakwenda gusangana intwe asumurubiriga gwetera asinsemo chichi mitandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News ensemo ya website www.ndizitv.net wigona bokulika MS yago gwetera asi namba yesime ya 0792192834 otomanyenga yokubwatia omurubirikuru nabo igonga yogucengera litukeliga asenseme ikore ndo mwanchumulire metinga amatukaya maiga twabere tokora okungusanana okukwabere gokwanekegwa gati yo muri kyo monene bw'ikyombekeri gya Kotu Francis Atul nabaiga asensemeli ababwatani korwa sikyombekeri gya Private Security Regulatory Authority abatwarire okungusanana konende madam nachikopa kagotumanyanga ninki yakogera okungusanana okukwabere gokwanekegwa se inki keirere barabo gwatananika madam tumanyingo okungusanana okuigatwarire gokwanekegwa gati yo muri kyo monene bw'ikyombe gya Kotu nensemeli yo CEO o Private Security Regulatory Authority ningi kya bereke gokorekana sensemeli story eroro ere enyingi gake nga aba kodia ba emerimo ba private security guards
nigo bagwite complain which is the private the private sector regulatory authority yori Mohamud Fazula bakarwe complain which is balinga ekiombe giako ekiombe kigekurwanirira gya court kigekurwanirira abakora emirimo ekikere the umbrella of all trade unions nga mbali gotetea mono okugania kwa bakora emirimo aba bono ekageranga Fazulio yakatake the initiative yo gukora an investigation ko igunga ninki kegenderete ase amangana yo anyorete kurwa saba kolia bemerimo bono nakie kiachieta karwe odanga aba kolia merimo aba baba se kona chubese tie union tigenda ase court kigera court diriko bakorera kende yonsi aho tabanga nibo bare lazy aso gotetea mastlai ya bakwerende ya bakolia merimo aba private security our private security bone korokana niko abakuiro kugani kwabo guciase court lakini court tego kora kendi yose kuira gitambukiro kendi yose wono oyo Fazul akarwe odeyo lakini ode yetechite kubwatia the right procedure wono the one oyo tenenete the private security trade union tanya ore tukugani kubona kieko orukugusana nuko kororo na ndoro tsenga according to the constitution ya ama according to the labor relations yego tebanga all the trade unions ukaba subscribe go chiase court bali affiliates ba court of course mbara batari affiliates but most abange bali affiliates ba court bono bakanga gutuma rende bagatebumba koraki mbatuma message bone kukungusana nokuna kukobera torro private security guards ba firetinga court teriko batetea teriko teriko bayigerera na court nero igero tsenga ko bayigerere na ndimbabwate again asengijo ya gazettement of those laws mbabwate ogochika okogera ngati wasiriwe gachikoraki chichase bale bona kieko kumusana no kukororo lakini baone batebete Fazul according to Fazula tabanga cyose kiratenena paka investigation ere investigation area ere bamayo chako konyora chibese chirichia akirikendo kungusana no kwiga kogendete gukweneke wagati yaba batani abaiga babiri ngo chikoreta liberera anene ngatwarira abana siasa na barobo babiri bagwesana nigati asinga neyo ngo ene kyugwatana nikakura sikiombe kiri ya kotu nabo kora leto gwatana nika ikiagero maite we cannot separate trade ndo nyaro separate trade unions korwa se politics kwa siasa siasa na politics siasa na trade unionism ni kama negentekemo because no ankoro kare kero trade unionism ya chagete ya soete na siasa ego se kunyora mangana abo tomboya na soeta akaba the secretary general ya one of the current court lakini kare ya record Kenya Federation of Workers nigo ya soete amangana siasa na soete ime na ndebo nigo maite any political omontore political aspirant goika so ananya saving the workers goika so na ninyo renga 2002 egento kiagerete kibaki akairo bugambi nekero kotu yatenenete na ne side ya opposition yetaringikana na ndekera ene keretia bana siasa nga goika tokoreki goika to support a different regime egiteye bayiro bugambi so amangana ya kwenda private security guards wika abantu ba politics basoime lakini na kike yako arabane chairman ya private securities trade union agotebanga egendegesa ko genda mono ngochikere koreta a lot of okugawanyika yani gwatananika kuchikora koreta gwatananika and a lot of court battles chitari kuchikoba healthy asaba kori emeremo do you feel like no monyene nga ekiombe kigya kotu ngwegerera kira bakori emeremo buna etakire maite kotu is mostly gere ebwate PR nyinge naboko mokwana nabaro no nyani tubuna bali ngira tuigirira muno toratebe ngabono nga the secretary general okotu ngokorire emirimo gete toratebe ngabono otokonyiri
no mbone toro chiga kirite tinda yuga gukwana ndosi igoro ya mang'ana yaba nyagitari wone kukorengeri ng'are more are more of passive wone gona baba kwerende na baba kolie merima baba private security bara igubobe kiagera aba private security abe bakona chichibese echizo bakonyora nichi nichinke ero manyana tara suguma egente ke kunga minimum wage as a private security etire original last year to celebrated the Labor Day lakini we minimum wage takarteki tekuni instead ebintu byachite nembere byokona ukona chwa na gokeye mishahara yaba kolie mbere okay aha mbiyemana sana tienda araligerio jumbe bere soto chebere chigosoa ase nsemeyiga ye mitandao ekirongosoa Ndizi TV News Digital ni ndoche Edwin Matagaro Brownio Nchari atebang'anikiwa Estates of Nyariacho, the capital city of Nyamira County, tuned in. Silvana Sosora atebanga perfect history concerning the development of trade unionism. Ekirondo chenga Lawrence Morara atebanga following from Kisii Town PAG Church. Ekirondo chenga Mwalimu Edwards atebanga happy Labor Day viewers Ensa Kiambi Yegocha. Walter Rioba atebanga tuned in from Embakasi Nairobi. Atebanga Embrayo Kere Nyinge. Mbiabana sana sensemeri ya YouTube ni ndochenga Robert Mumanyi agotebanga I suggest we change strategy, lead them out and provide other means in private. The government will fill a gap and listen to the Kenyan worker better. Inere na ragende takurubirenga rivyae kubwatikana na mangana tugukwanira igoro y'abakoli emirimo. Hali tukeliga Madam Evelyn ngochingera tolebona iga Labor Day. Hatimetia sensemo yago okugania kwago gose ningikelioroche serikali yari woncherere litu keliga kiagera ngaba Kenya bange mbaganyerete nga amangana nale baganiti maybe umurai wensa kunere kurwa sensemo yago ningikelioroche nga serikali yari gusabo chenjia oselo cha kuonchoreria abakoli imirimo asense ya Kenya mbatwale chinga kichinyororo ndeke tangani chabune a trade unionist ndeke tangani bwana ngoteyo mo rai wense ngelinga number 1 amangana yokonyo kuna chana chaba ari muchibese chi tax chinyinge komentera no atari abari mubuka abakoli emere mu bonse okay kuna chana cha chibese echi ngone tarachira abakoli emere mu stress echi kogeranga mbanyara ukali emere mo yabo ekina kyagwenda kwaza aratiga kuna chamna bana atoretara housing levy akabora wani ngo narengereti komenta mangana NHIF na yani NHIF ikonya kunacha already teratokonya okay no namba yago tabange guchigokonya terabakonya ko na intuntu bwata abaibuli batali in the form employment sector lakini ndarara gusenga koraki kokonyere ekina kyagwenda korarigereri kwanza atige kunya kunacha emishahara yaba koli emirimo and it's more especially atige kunacha emishahara yaba alimu matonyora soft spot asaba koli emirimo asakonyorera tax yenyinga asako make chibe chinyinge number 2 nabwenerete arwe percentage gete a caution abakoli emirimo every year such that tekobanga nchemuno mokoli emirimo bwe serikali nga year in year out increment the year or wika at least kero mokoli emirimo igunga orio chagete kare no yo chakabono babwene tukoba the same level una in other private sector ngonyorore ngomuntu orige tukare no yorikiruboniga no oso yorige tumwa koyo no yorige tuna last year bago ikera na mishahara lakini in the government sector na wongo somyo mwana abo mwalimu okay arikwe aso in the employment sector akore merimeye ekera akorere merimeye na ende toikerane na ende mishahara engineer ariko na toikerane like the example I gave you of teachers babeire in the same job group for 17 to 20 years oyuma to mwana asometi gagochera na manyoro weye talibuya etali good practice so abone to kobeke percentage yo caution all the workers because of sana number 1 emishahara yabenya gutira tenya nanse kero mwaka na ende number 2
inflation. Inflation okokina kwa magori y'ebintu igokora igoro mono. Igobone government nebwenerete ya beke percentage gete go caution workers from high prices chikoba as a country, so that emeremo ya bebe ebebuya na ende tige government yetegerere tiga eire ribaga yo gotegerera abakori abemeremo kibaganiti onye tego tegerera igo emeremo ya abakori emeremo bagutwara ngakingi echo gokora emeremo. Okay, ruchinga ayuna rorengetenga omurai wensara chikoba kagokwanira litukoria rero abarende nande the major team ya rero gerenga reduce corruption, create more job. Of course abutoko ganigo kyagara abantu nabange basomete nande batabwati merimo na corruption yeneregerete egerete nga abantu abange bataranyore merimo no yambali babwenete bari deserve tukonyore merimo bari konyora bari batadeserve bakaraki banyora because of corruption. Wani gana tiga kwanira mangana ya corruption naro na kyago deal naro na minimum wage naro payment ikina ukuna kukuruko gani kwana, lakini mono abeke percentage ya caution workers against inflation na increment ya kero mwaka. Nuko gania kwa ugocha sekyombekeli ya TSC kubwatikana na mangana alengeta aboro kiangoro kyoko. Number 1, TSC ne employer yetu. One of TSC worked like a link between the government na into na bakolie mirimo barabalimu. Lakini mono TSC gya gotete government ribabe kwenta gotete abuna into abakolie mirimo babo. Umaite the major egento gotebun kiringana ki the kero oko invest on the human capital ili nali kwa create kwa gera a country ya grow lakini kero tariko invest on human capital country yetu ya grow bono TSC tera invest mono on its human capital abalintu abalimu tera tokorera negotiation yengia between us and the government, otherwise they get barobali gerereti no goturwani no kurwani bari bare abakori mirimo babo kandi gento tubante konyora ngiringa TSC yabete created because ye yokugani kwa balimu karoma itari TSC ya lengora TSC yachitegocha asenyenjo yokurwanira kweke ombeke kya ebyombe byabalimu na bya Rwanda tebaka TSC gacha na ndeka ba independent bonigo egento kyabo kebwenta koba no kurwanirira abalimu na ko enshwanga abalimu aba banyorere better treatment bakanirubuya ba emerimo yabo yabeire in such a way that umuntu tari go feel na stressed umuntu tari go feeling anare na oppressed lakini bono TSC ge go to oppress una ntwe go to finya baka to igunga kieke bono baka ko igunga ngo tigabane gasiye batekero umuntu awikera bakotera ngo tigabano igo yani umuntu yo sugumira umuntu bono ribaga TSC go sugumira government ni ntwe go sugumira ntwe to go negotiate na TSC twaba amata kwetu na baro baenda as government ba request for the allocation of that of the money that they are required go to wakana lakini mbali go koraigo instead ebako yani ebaligo mbali batojality bona intu aborokia batojality kabisa bona iwe okugani kwane ngolinga TSC yare wanja babe independent na ende barwanirire amaslai yabalimu. Number 1, remuneration yabalimu yabebuya such that mwalimu tayihu ta feeling anare neglected was na sugumiri wana matakwa yetu buna intubune kyombe ya kupet una for example baniga ngisa ko example I hope ngisa ko example mbato chinje tikuru job group tu akabeire job group L M N which yabuko genderera bakatchenchi bakarete ibintu gitebigo ikorukunga gose D usensi ya ochaka nga C1 C2 C3 C4 C5 bono akero mwarimu akorikirwa at C2 kara akorikirwa at C2 of course mbara bakorikirwa at C1 naro akorikirwa at C1 naro akorikirwa at C2 lakini abatotenerete aba bakupet
post primary ego bagochakira C2 bona gocheka gocho move C2 3 years ogende C3 nandi iteringa nero automatic C3 aigabana no abange bakwamete because C3 gochi C4 gokore interview nandi abantu bone bako bat promoted yabakesana abo no mwarimu aberere for 20 years in that job ngabone karari getu C2 akagenda C3 bona no agukwamera bono no kuritaya ritayero lakini TSC enero yale tebintebi ebi bikogera ekera bari kuburirwa na the parliamentary education committee bakarua bakangaina abantu bari ngabari mu basimba beto promoted just moving them to their respective grades watabanga bane bamba beto promoted yero buri obolimo bona instead yo goturwanirira baroba turwanire bari gicibese bateba abantu ba butire in the same job groups na indi buna toko batebi into buna kupet tu abatebiga koraiga lakini mbatagiti instead yabagotetea the government wenda gotetea their workers bako bakorire emirimo bakogera egas emirimo yabo yaba rahisi bono C2 eye C3 eye o move to C4 amontongo berari mpaka up to 20 years umako move to C4 orocho muntu kana chaike ekirede kia D ambacho abwene toka D1 na inde achabe achikoba mo deputy D2 abe nando mo deputy amachukana ka D3 achikoba mo principal yeah bono ko move tigredit ni chinyinge muna bana gukwa ni wetu nakore kwa kupetinga kero mwarimu arure C2 agende C3 ko C3 tiga agende agende grade go sonya C4 guchikoba go C5 abe grade ye kemitinye emyaka yu3 as a senior teacher naenda move to D1 was egera go say D1 na D2 baye combine ebeyemo so that mwalimu on totayonga emo deputy 1 deputy 2 there is nothing like that ebe two mo deputy no mo deputy o move such that the kiyo konya ko move tigre cho group chinyinge kapaka kaocha go ikero be principal chike ekena koko gani waito number 2 na intunto gani tinga tonyore increment yetu tanya konya for the last almost 10 years the last increment to anyorete yani ngkurwa se Uhuru government kuru Uhuru government one government ya chirwa ni gatarato akende nothing at all kwa ni kwa ngoringa amuna kyomo yakupetia go TSC TSC eri tactics chaye enyore allocation from the government so that abarimu abanyore between 40 and 70% salary increment on their basic pay atia tukwanere kegerando chibiro bito byatunyori kikima asensemeyega yechi promotions antoro chinga engakiyete kyombegia TSC ngabetege koralia mabaga bene yechi promotion lakini bakaba mbabeka abantu bali babete shortlisted lakini bakabwato kamalieta y'abantu bali babere qualified abantu abangi babere bakwemurungani ngachinchera ekyombeke ya TSC gekorwa chi promotions nchiri chingia asensemo yagonkyora kwane kubatikana ningane yo around here after babeta pushed the TSC ndabeta pushed paka egacha ko liki allocation egacha ko allocation through our national executive board oyo more in parliament okorokunga Mboko Milemba through him tukanyore allocation ya yoko promote abalimu lakini kora lyoko gukaba kera kwa bakora kubuya shortlisting akora buya marieta ali akabeko bone kereyeka enga kibono interviews cha koliro cha erire bakamakuru bana bagapost TTS number chioka of those people who were promoted techi etukuru marieta bone ndekina kira kwa atwaranga this thing was fish kwa nyoranga omuntu lige tukare the TS number si wakoegwa okakara kwa registration number ni wakoegwa according to when you graduated oyo graduated kare aka register kare TS number ya yere ya kare like mnaboni gonye teikire 90 something oyo ko register boni gare actually egotsa bono ya 100,000 plus
ekero yokoli kuboniga like for example TS number so yoli getu gose 2018 TS number ya yeri gose 97 something kogenda uchumutu lakini naro roli getu kare TS number ya yeri 30,000 and something gose oyo nde naro 40,000 and something oyo nde 60,000 and something kwa nyoro muntu oligetu latest goso bwate TS number ya 87 igabwate promotion lakini kwa nyoro yoligetu karo bwate TS number ya 30 tanyoro promotion abo sangi baberere in the same profession in the same job group for almost 20 years one ekoro kinga there was no fairness injarengo na ne ente ke babisereta marieta na kitusinyere ke babisereta marieta nitwe kabanyane buna kupet to ababorire to abatebire posting amarieta so that ntonyoranga igesa kweka mona kiyoka keire promotion ebibinde bigakora negatigwa mate there's a lot of nepotism na nepotism enera kugera abantu bandi ba twakore ndiko kya ba unfair promotion chaba offered making get to feel it bobe una as a person I feel me feel it bobe sana ekoro konyoro muntu more qualified dari konyoro promotion oyonde of course once na baito lakini fairness ne gwena teboro oyo chitemagega tigaganyake oyo ndo berire mono tiganyore okay according to you Madam Evelyn TSC kere gwena tena se kere kulika borokia ne gwena tera aligereria bali babete bagukole school kare era tena kwanza ababali chifresha yes okay mbiyabala sana so sangana ndo tibete sino bwatengana yawe yo mwali gucha somo nchumuligeria kugwatikana neli tukeliga gochingera litukeliga na ndobe ko gukwanera aborokia bamino nimete muamente twaka holiday lakini gaisira kwa era nande yerebuya erinde yotorenga kifloods chiko era so that abana babe safe na bali munaborobu babe safe tebango mwalimu ago travel onyore gari asombero ya go travel nero tigangira libageri botebya aboroki ubamintonga bya mona asoko tune in na bayibura abo abandi wasomaga na bayibure kabisa na abakwanira na batakiri tukoligia yo ya Labor Day abalende ndorigo chenga government tekutoeti amagani yetu na tutagete lakini ndogendere kunya go push so that tororanga tuanyorire 40 to 70% increment na yearly increment yogotokosho against inflation erinderio abarimu baitu babebuya na ende tigangirire bageri pia kwani familia ane na barobu mbandigereti na bakwanire kabisa na wingwa kwanaga pastor Lawrence Morara na mukwanire mwalimu Silvanus na wingwa mukwani abo na mukwanire mwalimu Edward na balimu bose bategererete kina Selin bose bali bategererete Eric na wa shout out to you na inde moseni bwe tukoliwe ligia as na barokia bose as bategererete ndwetore asneke ya kupet no kurwanirira maslahi ya balimu mbiyama familia otakwa na Marieta rende timaidi it is for security purpose okay biabala sana is the branso na agenda takubati morobeli kora sensemeri ya Kisi Kegogi na Janet Monyoncho no ali meyo morobeli kora sensemeri ya Gitare Kisi okay mbiamono sana madam asogekera na studio na bayigogo sanga na inte igoro yeli tukeliga no gosemele kwitunga umwanchi muri yeli oberega konyoro bosemeke imakorwa sore na bayigogo nga eserikali ne chikwimukike tambukire nero ebeke gotegerera amaganito mbiamono sana na umwanchi muri yeli akwabere ko sanga na inte kutoka chageto morobeli iga wensa kia kora chinsa 12 cha mambia wekera bono igato ikire omwelio no wasemera gwitunga kwa bere go kwimanya amange asili tukeliga kolinde gwikira buno to gukorera omwelio bumorobeli yiga tumera na elitukolia ankyo ekera litukolia alamisi TBT astrabe to gusanga amange niko twagendete kubwaterana nere job maangi oyo bagago twali bagalia bena so gusanga no mugeni to elitukolia lero na sensemeli ya kabere studio oyo ne kenga chibicha neliogira gwikira sole asenchira ya bene nere nyanchama Abigail Nchiri na Frida Kerubo enda gutwara buliyelio byemigeta seni kya Ndizi TV obona bobwansu bomogusi karibu tena sana madam asante okay
obwansu bw'omuguzi.